โครงการ Digital Wallet 10,000 baꞈ ve hk'aˬ htaˇ, awˬ meh taˍ keu tuˬ ve hk'aˬ htaˇ ลงทะเบียน tuˬ ve, a shu a shu g'a hpehꞈ ve, a shu maˇ g'a hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh na sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi 24 nyi suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ tawˆ la leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ โครงการเงิน Digital Wallet g'a k'ai tuˬ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. เงิน Digital Wallet 10,000 baꞈ ve hk'e te leh hk'aˬ htaˇ taˍ ลงทะเบียน k'ai tuˬ ve hk'aˬ htaˇ awˬ meh keu tuˬ ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ smartphone cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpawˇ g'a ลงทะเบียน tuˬ le. Leh โทรศัพท์มือถือ smartphone maˇ yehˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpawˇ g'a ลงทะเบียน tuˬ le, hk'aˬ htaˇ g'a ลงทะเบียน tuˬ le. Leh ngaˬ hui mawˇ hawˇ caˇ chehˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ โครงการ Digital Wallet awˬ hk'aw lo pawˇ leh mawˇ hawˇ gaˇ ve law k'o, hk'aˬ htaˇ g'a ลงทะเบียน tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a biˇ yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ na gaˇ jaˇ ve awˬ lawn sa taˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw awˉ lawˉ teˇ moˍ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ โทรศัพท์มือถือ smartphone cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon mehˍ le. Chi ve lehˬ hk'aˬ htaˇ taˍ ลงทะเบียน tuˬ le k'oˆ k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ hpaw leh ลงทะเบียน k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa taˍ leh 15 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo โทรศัพท์มือถือ smartphone cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ แอปพลิเคชันทางรัฐ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ smartphone cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ แอปพลิเคชันทางรัฐ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ nawˬ hui haꞈ download leh โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ติดตั้ง teh taˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, suhˉ awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ chaw chi ma ma teˇ geh hpoˆ download leh ติดตั้ง ve law k'o, pa haˉ cawˬ la ve yoˬ. Haˆ haˆ ngaˬ hui ลงทะเบียน maˇ g'a la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ แอปพลิเคชันทางรัฐ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo download leh ติดตั้ง teh a hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh le ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ smartphone maˇ cawˬ ve le nyiˇ moˍ teˇ moˍ le โทรศัพท์มือถือ smartphone maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ le ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ le k'oˆ k'o, 16 nyi k'awˇ ha pa taˍ leh 15 nyi 10 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇmiˬ เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ kanˉ te paˍ geh awˬ ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le โทรศัพท์มือถือ smartphone maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ leh le ngaˬ hui sehˆ moˍ teˇ moˍ mawˇ hawˇ caˇ chehˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ โครงการ Digital Wallet chi awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ caˇ gaˇ ve law k'o, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le k'oˆ k'o, hk'aˬ htaˇ ลงทะเบียน tuˬ le k'oˆ k'o, mawˇ hawˇ caˇ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ law k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa htaˇ taˍ ลงทะเบียน k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le sehˆ moˍ hk'e pehˍ ve law mehˍ. โทรศัพท์มือถือ smartphone cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh keu ve ลงทะเบียน ve lehˬ, ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa taˍ leh 15 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh awˬ meh keu tcuh k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ hpaw laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Leh โทรศัพท์มือถือ smartphone maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh keu tcuh laˇ tuˬ ve ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve lehˬ, 16 nyi k'awˇ ha pa taˍ leh 15 nyi 10 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceˇ. Hk'e te leh mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ mawˇ hawˇ gaˇ ve law k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa htaˇ taˍ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi ve lehˬ le ngaˬ hui yaꞈ nyi รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ ngaˬ hui โครงการ Digital Wallet 10,000 baꞈ ve chi teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ daꞈ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ geh g'a kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon taˇ luˇ piˇ mehˍ. กดไลค์ กดแชร์ leh กดติดตาม te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ te leh comment teˇ hpaˍ bvuhꞈ leh teˇ hpawˇ le le kaꞈ g'a ga กดติดตาม laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.